Eleitu sai prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste, Nilton Gusmão promete prontu reativa Liga Futeból Timor-Leste iha tinan ne'e. Sábadu ne'e Federasaun Futeból Timor-Leste, FFTL, realiza kongresu iha salaun Hotel Novo Turismo, Lecidere, Dili, eleitu Nilton Gusmão ba prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste, mandatu restante tinan ida, hahú husi tinan 2025 to'o tinan 2026. Hafoin eleitu, Nilton Gusmão informa ba jornalista sira katak mandatu tinan ida de'it ne'e tempu limitadu tebes, maibé nia sei halo buat ruma iha tinan ida-ne'e. Programa prinsipál iha nia mandatu maka reativa Liga Futeból Timor-Leste, no tulun asosiasaun munisipál inklui profisionál sira para prepara jogadór foin-sa'e sira. Programa seluk mak kontinua fó formasaun ba treinadór no árbitru tékniku futeból sira, hodi bele eleva kualidade futeból iha rai-laran. Nia mós agradese tebes ba konfiansa hotu, tanba bele hetan votus aklamasaun iha kongresu refere, no votus sira-ne'e iha signifikante boot tebes, tanba ne'e nia sei asume pozisaun ne'e ho responsabilidade. Nia komprometidu atu buka solusaun no oinsá atu ajuda governu para bele organiza Liga Futeból iha Timor-Leste. Maka kongresu ne'e nia fó podér ba tinan ida de'it, kompleta de'it estrutura anteriór ne'ebé señór jerál dezigna. Maibé tinan ida de'it, atu hatene ne'e tempu badak, maibé ha'u komprometidu atu halo buat ruma iha tinan ida ne'e laran. Portantu, prinsipalmente, programa prinsipál ne'ebé ha'u hanoin atu halo maka reativa fali Liga Futeból Timor-Leste. I no mós tulun asosiasaun munisipais sira, no mós asosiasaun profisionais sira, para atu bele hahú organiza an, para depois ita bele hahú halo mós atividades iha munisípiu sira. Liuliu em relasaun ba atividade juvenil sira. Tanba jogu juvenil sira ita hahú halo iha munisípiu sira, para atu fó biban ba ita-nia alin sira, ita-nia oan sira, hodi bele besik liu ba futeból, atu nune'e sira bele, ita bele prepara ita-nia futuru jogadores sira, hahú husi idade ki'ik. Ida-ne'e maka misaun prinsipál ne'ebé ha'u hanoin atu halo iha tinan ida ne'e laran. Loos tinan ida tempu ne'ebé badak, maibé ita hanoin sei la bá halo buat barak, maibé sei halo buat ruma, buat ruma ne'ebé ho rezultadu estraordináriu. Ida-ne'e mak hakarak, tanba ne'e maka ha'u fó hatene ona katak misaun prinsipál maka reativa Liga de Futeból. I mós kontinua ho atividades formasaun sira, hanesan formasaun ba treinadores, formasaun ba árbitros, i ba tékniku futeból sira, para atu nune'e ita bele eleva ita-nia kualidade futeból iha ita-nia rai-laran. Ida-ne'e maka misaun prinsipál ne'ebé ha'u sei lori. I ha'u agradese tebes ba konfiansa ema hotu nian, hodi hetan votu aklamasaun iha kongresu ne'e. Ida-ne'e signifika, iha signifikadu boot tebes ba ha'u. Tanba ita hatene votu de aklamasaun ne'e konfiansa ida ne'ebé ita tenke asume responsabilidade atu bele responde votu de aklamasaun ne'ebé maka sira fó iha kongresu. Portantu, dala ida tan ha'u mós hakarak agradese ba kongresista sira hotu, i mós ba média sira ne'ebé iha papél importante tebes, ne'ebé kontinua buka tuir atu bele haree kona-ba lala'ok futeból no desportu em jerál iha ita-nia rai. Ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o ba ita hotu, dala ida tan obrigadu. Ya, durante ita mós iha esperiénsia karik Liga Futeból, karik governu apoiu orsamentu ba iha liga mínimu tebes, oinsá pozisaun ita-nia iha FFTL, saida mak garante ba ita-nia liga? Bem, Federasaun Futeból, mezmu ke ha'u bá hanesan lideransa ba Federasaun Futeból Timor-Leste, ami kontinua hein apoiu governu nian para atu bele halo atividades ba ita-nia kamada juventude sira iha ita-nia rai. Maibé ita hatene katak governu mós iha prioridades barbarak, maibé ha'u fiar katak mezmu ke ho prioridade sira barbarak, governu sei fó atensaun ba atividade futeból, prinsipalmente ita-nia atividade futeból. Maibé ha'u komprometidu katak sei buka solusaun seluk mós atu bele apoia ita-nia governu, atu nune'e bele realiza ita-nia Liga Futeból Timor-Leste. Tanba ha'u hanoin iha Timor, Liga Futeból ita iha esperiénsia ona, uluk bainhira ha'u sei lidera Liga Futeból. Oinsá mak ita atu organiza ne'e, ita presiza tebes federasaun nia tulun. Federasaun Futeból hotu. Tanba ne'e mak hanesan lideransa ba Federasaun Futeból Timor-Leste ba oin nian, ha'u komprometidu sei fó apoiu tomak ba Liga Futeból, para ke Liga Futeból bele la'o fila fali. Ohin ita ko'alia dehan reativa fila fali, para atu bele ne'e atividade sira-ne'e bele la'o iha ita-nia rain, i ita-nia komunidade, sosiedade hotu bele divertidu ho atividade futeból iha kampu verde iha ita-nia rain. Ida-ne'e mak sei halo. Esforsu hotu ha'u sei halo, ha'u sei buka meiu atu bele hetan fundus hodi bele organiza ita-nia liga, ita-nia liga. Entaun, ida-ne'e mak ha'u sei halo. Parte husi kompromisu. Obrigadu. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.